Tan. Boria. Juta berikan. Oh, Boria, tan. Boria, oke. Boria. Boria, hoy lo. Kapur dilo. Lang buko lang sunalong inut lang ke jang pen ki thiar pum kelong. Karbiang long along nong ka chatang klong alang sun lang buko along ke dam tang jakong krip ho arni. Nagaland Dimapur pen ki jui ke lang aphan banglo. La so hudar ni kang sampor pa ki thoma por huni phosi inut lang jang choklo. La so lang ke jang chok abang pho phan pinang an ripen patumi ni thom ke pleng arni amsi ki thitang ar pum longlo. Langsun kilang mian nong ka chatang klong a joini Nagaland Dimapur Kohima Nagaon Lamding Golaghat malom pen kai kita ki juya phan kibang chimit me pina son si theklong la son si ke dam tang jakhong ni phai krip clear ni tami nungshi sane bowling arta thomke bra truck Dimapur monbostia sordami arisang ho bangkre photum pen ki juja phan si banglo bonta alangli kopai kilang no jok alangli la pusona honi pholok si Kijoy kelang adima long amat si apran cipang bote kang detlo. Pinpur me alang litu ning arong ka cipi phan pusi langsun ang song arludam si ning arong cipilo. La so hot alang li nong sesone boling abang kang lit projok si dong plutzi ang song pen nang chingthu si apran dam julo. La so phi wala tumpen chenglok police atum ki phorni penamat si rilo. Seta long le da chok jakhong ni phai krep ho arni pen ki Assam SDRF la pen Nagaland SDRF atum chelang si ki thitang ar pum kiria sai kemlo lana de long kiri cherap chito dera phita jakhong ni phai krep ho arni ki thitang ar pum long le datlo kiri ing ton te si jakhong ni phai krep truck arni anta ribom si anerlo apor malom ki thitang ar pum long lo pusi birta long dun kelong ahut ki thitang ar pum ar long along kaching kep het theklong si ar pum nc raikoma sai khiatum chipari denglo puta birta longdun Hoy gori bole lisa na পাথর আছে পুরো ভিতর রুমাই আছে body ro puro bidor ase পাথর কাটিব লাগিব পাথর কাটিব লাগিব মানে হাতটো মানে পুরো মিছা হয় আন্দরে যেতে যেতে হাত দিখাই দিয়ে না আপোনালোকে অভিযানৰ অন্তত সফল এটা অভিযান আপোনালোকে দিলে এইটোৰ বিষয়ে কি ক'ব ছাৰ হয় আমি যিখিনি কষ্ট কৰিছোঁ আজি সাৰ্থক হৈছে আমি টিমটো আহিছিলোঁ আমাৰ হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আৰু ডিফু ফায়াৰ ষ্টেচন আছে আৰু নামটো ল'ব লাগিব আকৌ নাগালেণ্ডৰ SDRF টিমো আহিছে আমাৰ লগত যৌথভাৱে অভিযান চলাই আমি যোৱাকালি অভিযান চলাইছোঁ সফল নহ'লোঁ আৰু কোঠত আজি আকৌ আমি কৰিলোঁ 2:30 বজাত ৰিকভাৰ হৈছে ডেড বডিটো মানে জলপ্ৰপাতৰ একদম মোৰ লেপত সোমাই গৈছিলে খুলি গৈছিলে সেইকাৰণে উলিয়াবলৈ যথেষ্ট কষ্ট কৰিবলগীয়া হৈছিল তথাপিও ৰিকভাৰটো হ'ল মানে যৌথ অভিযানত বিশেষকৈ আমাৰ হোজাই ফায়াৰ ষ্টেচনৰ আমাৰ ডিপ ড্ৰাইভাৰ দিবাকৰ শইকীয়া তেওঁ প্ৰথম মানে দেখা পাই পেলাই তাৰপিছতে তেনেকৈ উদ্ধাৰ কৰা হৈছে ৰিকভাৰ কৰি পেলাই বৰ্তমান আমি মাজা থানা মানে ডেড বডিটো এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই বহুত জটিল ওপৰত আছে নমাই আনোতে যথেষ্ট কষ্ট হ'ব তেনেকুৱা নমাই আনোতে হয়তো গধূলি হৈ যাব পাৰে এতিয়ালৈকে আনিব পৰা নাই ছাৰ অপাৰেশ্যনটো বহুত জটিল আছে যেন লাগিছে কিয় 3 দিনৰ সময় লাগিছে কি বুলি ক'ব ছাৰ এটা জলপ্ৰপাতত যিহেতু পৰিছে এইটো জলপ্ৰপাতৰ 2টা স্তৰ আছে এই 2টা স্তৰটো নহয় একদম 2 নম্বৰ প্ৰথম স্তৰটোত নহয় তাতোতকৈ আৰু ওপৰলৈ গুচি গৈছে ডেড বডি যিজন ডেড বডি তেওঁৰ নাম আছিলে
নামটো আছিলে ডিমাপুৰৰ আছিলে বয়স আছিলে 36 নুংচিছেপ উইলিং কেছ আছিলে 36 সেইজনৰ হৈছিলে এক্সিডেণ্টটো সেইকাৰণে আৰু আজি ৰিকভাৰ হৈ গ'ল সেইটো এতিয়া মৰণোত্তৰ পৰীক্ষাৰ বাবে নিয়া হ'ব নেকি এইটো আমাৰ কামটো হ'ল ৰিকভাৰ কৰা ৰিকভাৰটো আমিতো এতিয়া কৰি দিলোঁ যথভাৱে হ'লেও কৰি দিয়াৰ পিছত এতিয়া আমি লোকেল থানাত অচিক চমজাই দিম মাঞ্জা থানাত তেওঁলোকৰ ডিউটি কৰিব ঠিক আছে Sir. Hi friends, it's a great joy to be here. Just to speak on behalf of all of us as a human being, and we know that today, 3 days back, there was a small incident happened in the waterfall. A few boys just came for a picnic to enjoy, to see the natural beauty. Unfortunately, one boy fallen in the water and he died, and by the grace of God, by the help of God, with the help of some of the bullies from Nagaland, from Assam, and well-wishers and brothers and sisters came, and till 3 days today we found the dead body back. But it's our wish and to all of us for the safety measures for all of us, especially for the young people, that we can protect them, and how we can protect them the government can do some help measurement where the young people and children should be safe in the near future. That's the point we can think it for it in the near future. To do such kind of things and the places to visit, it's joy in life, but we need to save people so that we can think something better. Thank you. Manja Town Committee Conference holalong Manja Digital News Forum amhang pathek nanglong. Peer to sumindala long ason tinsita apor lapen akay ng kachilar bomason thosi nona kaya porahut India det pia Panamata Digital India busi hok tanglo lapen kachatanglo. Lapen kopi ko sona phansi digital pu kipudamma puthak initum kaduk kabeta chinihulo. Atheke peer thelong digital pena joksi penang an ke ongdung asai ansita digital pena joksi bachum ilo. Lasi lapuson digital apora hoten pachaton dunsi karbiang long adang pia pharman radalong birta chala kirike sang kapachatang jaham phang mate karbiang long digital news forum kedam tang apora hot amahang pathek therapy jakhong chikli phai great rock durmiarni aner report phai sia formalong Manja Town Committee Conference holalong ingtang rakpen Manja Digital News Forum amhang pathek Lapen Manja hawar ang tangkay kita wala farman ahok pet klarda berta kirike sang chasai arjap thipen kipachari pamit hikcha phan chadon sarpen Manja Digital News Forum amai phu President Arpu Dilip Hanse Manja Digital News Forum Kong Chundang Mate Secretary Arpu Sarlong Hanse Dihin Chundang Mate Finance Secretary Arpu Rajesh Hanse Maphan Chadon Sarpen invite Lapen labangso Manja Digital News Forum Kedor Pluk Lapen Kinamsot Arpu Kedok Anabangki Executive Amai Padukhusi Arpu Chipek Konchipu News Support News Fast Karbiang Long EM Richard Togbi Ningke me penjolamara koiso rongpi pen parong piar waratuma phan towar selampi Atumini phai great rock arni duar bagore MSC constituency arlo dalamara koiso rongpi arong EM Richard Togbi towar kaselampi pon Kedam tangarni social media long langget thea hut towar kanglem at pen rat akisung kachatong nangpura rara hongjay along kisung alam thekwan Laso Chok Local MSC Anparta Education EM Richard Togbita RDP Ponsi Rara Phan Injin Sosi Langroy Langripalia Phanpura Langadong Khurpi Pon Bangso Chok Rong Chok Alwala Tumpen Sidami Education EM Richard Togbia Phan Ninga Klongpen Kachuro Pajer Pondo Atima Rong Pia Rara Tumpen Kachuning Ripon Alam Thi Nang Papleng Pidet Loku Lasi non ke banchilang arni ansatami nang nilong si dower jipita rara tumpen ning arlo alam chupaklang